C'est une séquence, je ne vais pas lire toute la séquence, qui s'intitule « À côté des iris sans fleurs ». La beauté d'un jour de juillet, grand soleil et bleu mais tempéré par des feuillages qui font de l'ombre à la maison tranquille où j'écris. Telle beauté se nourrit de beaucoup de temps passé, de choses qui ont changé, de gens qu'on oublie. Mais l'herbe de la pelouse verdit. Je ne verrai plus assise à côté des iris sans fleurs, une enfant qui regarde un animal familier. Est-ce qu'un poème ressemble à la verte indifférence de l'herbe, ou s'il peut être aussi comme un geste pour voir? La persistance d'une pluie un jour d'été, avec des moments qu'on l'entend plus fort, produit de la fraîcheur qui est bonne, à la moiteur d'un gros bourg, dans l'ouest rempli d'arbres et de collines de la Nouvelle-Angleterre. Quelqu'un a l'impression que toute l'activité de la pluie lui rend les façons d'être d'un corps, une jambe, un visage disparu, comme à nouveau sensible. En fait, c'est qu'un poème qui s'écrit à cause de l'attention prêtée à un bruit d'eau, à cause d'événements récents, les mots perdent leur sens ou du plaisir s'empêtre en des tourments du cœur. Le beau temps de l'automne fait qu'on voudrait, à travers la qualité fraîche et bleue de l'air et parmi les volumes de feuillage qui bougent sobrement, lenteur, et la saison qui scintille, installer le théâtre des mots qui conviendraient à l'apparition dans ce paysage recommencé tous les automnes de tes joues d'enfant, de ton pas qui a franchi le temps. Le mouvement que fait dans la fenêtre tout un feuillage d'arbres, immobile à des moments puis soudain, comme emporté, presque pressant, c'est sans rapport sans doute avec toi qui n'es plus rien, mais tu aimais t'asseoir aussi devant le monde qui respire. Il respire encore et dans ses mouvements d'arbres, est-ce que j'ai tort d'entendre ton affection d'enfant qui s'inquiète? Dans la maison qui montre à peine le passage du temps, pendule qu'on n'entend plus, le tapis du salon continue son rouge, le chat que tu aimais dort, les mots que voilà passent à mesure dans quel poème insensé. C'est en somme une Toussaint trop douce, je m'en aperçois mieux, maintenant que me voilà sorti. J'aime bien avoir des jeans rouges, un blouson gris, pour marcher entre les chrysanthèmes et les bruyères en pot. J'ai voulu réfléchir à ce qu'est le lyrisme et c'est resté sans conclusion. Mais sur le banc où je me suis arrêté, il me semble qu'écrire avec autour les gens qui passent, le bruit de leurs chaussures, leurs propos sur les fleurs, en frôle un peu l'apparent mystère, à cause de mon émotion, à cause de la façon de mettre ensemble des mots et des arbres qui sont comme un excès de sourire, à travers le ciel gris et les tombes. Ces feuillages d'automne et les chrysanthèmes, ça me semble bien être comme un lyrisme léger. Des jardiniers et des fleuristes l'ont arrangé, on a l'impression de quelque chose de familier qui rend plus inquiétant la température et la couleur de ce jour trop particulier. Parfois, le plaisir qu'on a est grand, même s'il est un leurre, à soudain rougir devant le sourire nu du monde. À cause de ces moments, la peur de mourir se perd. Je vous aime vivant, dans le temps qui s'en ira sans moi. Je t'appelais par ton nom dans le volume de la maison vide. Bien sûr, tu n'allais pas répondre. Est-ce que pourtant, quelque chose de toi comme cela qui brille, qui nous arrive d'une étoile éteinte en notre histoire de vivant, ne résonne pas dans le bruit de ma voix mêlée au silence qui persiste de la maison? J'ai bien peur que non. J'aimerais quand même la nuit qui vient. Aide-moi, que disait la voix, tellement seule. Aide-moi, et tellement de confiance qui a peur. Le bleu du ciel était sans fond.